nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, chilombo cha Chile. Kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, chilombo cha Chile. Kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, chilombo cha Chile. Sitizasiya kuika unamwali ndikutinchimula kaya manganje tivina ana osamboti kwese ndikunalandile suna tikasiyana kangazipanganyana tikasiya unamwali anthu azipanganyana ife tizasiya kupanga ndipo jando tika ineyo ngati Dr. Kalonga ndikunena jando tika wawo aichakuno wawo kunyako wawo aite kunyako akuno ife unamwali tika ana obweresani tichimule manganje akumane ndi Dr. Kalonga zwe chilombo cha Chile chachakundwani walwali mbungu anakanga aichakuno kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, chilombo cha Chile. Kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, chilombo cha Chile. Kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, chilombo cha Chile. Nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, chilombo cha Chile. Kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, chilombo cha Chile. Kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, kalonga nchilombolelo, chilombo cha Chile. Kalazuwa samalozerana ndipo mtengo wautali sumafunika chikwangwani ndifakasirano omwe aja Masauli General Surprise anamandwa popezeka ndi katundu wa original monga ngati memory card komanso mabatiri ngakhalenso mamatichacha ndi machacha amene osayiwala timapezeka ndi mabatiri a Itel olimba bwino aang'ono ngakhalenso mabatiri akuluakulu amene maheadset olimba bwino a Itel timapezekanso ndi mafoni a atachi mtundu wina uliwonse Itel, Tekino, Samsung. Masauli General Surprise, Masauli General Surprise ndife anamanda okhawa amene timapezeka ndi katundu olimba bwino wa Itel. Ife ndi mikolomana, mikalakateya, zombe za mkuwa. Masauli Vendors Itel, Masauli Vendors Itel ndife tokhafe amene timapezeka ndi katundu olimba bwino wa Itel ngakhalenso Tekino. Tikukuziwisani amalawi nonse ngati mukufuna katundu olimba bwino wa Itel tiyimbireni foni pa manambala amene mukuwaona pa video imeneyi ndipo mutipeza ife Masauli General Surprise mwakolowekedwa ndi mavenda pokugulisani zinthu za China. Tiyeseni ife Masauli General Surprise ndipo simuzakhumudwa Malawi. Timapezeka dera lina lililonse limene inuyo muliko. Mukatifuna mungati kungoyimba foni pa manambala amene mukuwaona pa videoyi ndipo tizakupezani dera limene inuyo muliko. Osadandaula, osavutika, musakaononge ndalama zanu kwa mavenda. Ingoyimbani foni ndipo ife tizabwera dera limene inuyo muliko. Caesar on the map, Chilombo boy. Ndakubwereseraniso Masamba investment. Kuchokera kubalaka pakona pansopita kunthandizo. Moyandikana ndi Chitenje shopping center. Kumene ungakapeze katundu otsika mtengo monga foni, memory card komanso mabattery phone. Nkhani yabwino kwa onse okhala kubalaka. Mwai
ndi manja zokula foni patire memory card pamapeto kulira ndi mbiri yakale kuli masamba investment mbambane ikukulisa katundu wa original mitengo yao yoyo sabola ntumba tabwela ni mugule muone noka masamba investment iri kutiko iri kubalaka pakona pasewo pita kuntandisi sindina mvese tabwerezani iri patipo yayandika naso ndi chitenje shopping center masamba investment kuchimake kwa mafoni masamba investment kuchimake kwa mabati masamba investment kuchimake kwa memory card masamba investment baraka ya dala masamba investment mukakula katundu opoyira amalola kubweza kaya ni memory card kaya ni foni kaya ni batire amalola kubweza ena mukudela nkawa kuti muli kutali musadere nkawa konse uko ndizoteka chomwe mungachite imbani foni ndikunena chimene mufuna azatumiza masamba investment iri kutiko iri kubalaka pakona pasewa pita kuntandisi sindina mvese tabwerezani iri patipo yayandika naso ndi chitenje shopping center masamba investment kuchimake kwa mafoni masamba investment kuchimake kwa mabati masamba investment kuchimake kwa memory card masamba investment baraka ya dala mukafuna uziwa zambiri za masamba investment imbani foni pa manambala awa 0882 081726 09988 0348 kumapeto muziyankhula ndayi nake amasamba investment masamba investment iri kutiko iri kubalaka pakona pasewa pita kuntandisi sindina mvese tabwerezani iri patipo yayandika naso ndi chitenje shopping center masamba investment kuchimake kwa mafoni masamba investment kuchimake kwa mabati masamba investment kuchimake kwa memory card masamba investment baraka ya dala ndikukusimikizirani omvera kumene muliko ineyo ndili pano kuthandiza anthu pa mavuto osiyanasiyana kuchiza matenda osiyanasiyana kaya chikwati chinatha kubwezesa chikondi mbanja kaya ntchito inatha kubwezesani pa ntchito kaya munaberedwa mankhwala okhaulisa akubandire nawo komanso aya bizinesi yanu sikuyenda bwino chikoka kapena muitano oyitana anthu ochuka kwambiri pa bizinesi yanu ndili nayo kuchokeranso pamene bongo ngati inuyo simukubereka ndili mankhwala anasula kubwezesa kuti nyumba mwanu mukhale ndi mphatso ya mwana komanso kuchokera pamenepo ndili mankhwala osiyanasiyana mankhwala osiyanasiyana kufuna kulemera kuchokera mankhwala kweneto kuti chipalapala ndi mapanga zimenezo ndili mankhwala banki ya bathwa komanso ndili mankhwala asenda wana ngakhale sonkola njenje kuti mulemere mwakompokompo komanso ndili ndi njoka ya thunga komanso ndili ndi njoka ya nkowa komanso njoka soya satu zonse zilipo pano kuti chipalapala ndi mathandizo mbiya zimene mukuziona panozi
ndimene momwe tizizimba zikulu zimene limathandizira anthu zimene mavuwo osiyanasiyana anthu amasamba kapena munachiridwa kamasenga kamatira kapena pakupezeka kuti muli ndi vuto lokuti kapena anakucherani kauta kuti kuzilephera kugona ndi mkazi wina aliyense anakumangani mankhwala amene ndili nawo okutetezani komanso mankhwala okutetezani kuti ngati inuyo anthu ena anakucherani za matsenga kuchosa za matsenga ndili mankhwala nsilipo osilika pa nyumba kwa anthu panga za ufiti mankhwala amene ndili nawo kungondipeza ine Dr. Chipalapala ndikangochera nyumba yanu ngati pali mfiti imene makudambirani mudziwe kuti mfiti imene ikagwa siku lomwelo komanso sikungogwakoka mama kuti musimikize kuti pafumo pano panagwa mfiti pano muona magazi dododododa kuyenderera kupita uko zimene tinimapangene Dr. Chipalapala. Dr. Chipalapala ndi Dr. Ikhayo amene anachokera ku Mozambique kwathu kwenikweni ndi kuguluwe ku Mozambique guluwe komanso ndikukusimikizirani nonse omvera amene mukunimva ine ntchito yanga ine ndinaphunzirira kukaza banana kukukorongosa kwawo kwakoso chakama ndikumene ndinaphunzirira onse amene akunisiwa ine ndi Mosambikano sine waku Malawi ndine dokotala waku Mozambique. Bom dia, boa tarde, os senhoras, eu estou aqui em Malawi, o seu doutor Chipalapala, vendo de Moçambique. Agora estou aqui em Malawi, tratando as pessoas, várias doenças, acabar os problemas, tudo, ele ficar bem na vida. Ndiri kuno ine dokotala wanu. Ndimapanga sikulu zokuti inu mukabwera kwa ine ngati anakuthandiza nasinga ina zinalipira kuchitika bwerani kwa ine. Ulira onse amene munapita kwa masinga munaluza ndalama zanu ine Dr. Chipalapala ndithesa zonse inu mukakhala mtendere kuchokera pano kulemera kwanu kuzakhala kulemera kwa mtendere osati kulemera kofera munthu. Ine Dr. Chipalapala ndilibe zisipha zoyipa zokuti kapena ukapempare wako kapena ukapengeso ina misala iwo kalemera mwa mtendere. Ndili pano kuchipatala kwanga kumene mwafika inu aulusi mwandipeza ndikuthandiza anthu ambirimbiri mwazoni nanokha panjapa pali anthu china mtindi cha wanthu pali laini yakundiyembekezera mwandisisa ntchito kuti ndikuthandizeni. Ndili pano kuthandiza wina aliyense sikomo kwambiri sikomo. Koma chomaliza mmapezekera kutiko? Ineyo ndili kunoko kulilongwe, ofisi yanga ili kulilongwe. Mukafika mtaoni mukwere maminibasi opita kuni chigwirizano musike pali kuni penipenipo mulimbire foni manambala anga nawa 0 maezi atatu 03 9208 0 maezi atatu 03 9208 komanso 0 9 awiri 733 9950 0 maezi manai awiri 733 9950 namba ya Mozambique 84 72 82 913 84 72 82 913 ndiye namba yanga ya Mozambique imeneyo. Mukandifuna mundiimbire namba imeneyo nonse amene mwamva chinenero cha ku Mozambique kapena cha ku Malawi mundiyankhule pa chinenero china chonse mundiimbire foni kundiyankhula pa chinenero china chilichonse kacha ku Malawi kuno kacha ku Mozambique kani English. Ndine dokotala wanu amene ndayikamayenda maiko ambirimbiri. Ma certificate yanga iyo ndili certificate ya kusambia ndili certificate ya ku Mozambique komanso certificate ya ku Malawi kuno. Ndimathandiza anthu chilungamo ngati zakuvutani nguzafuta kuti nthenda ye muteneka kupita ku chipatala cha chisungu. Ndimamuuza munthu kuti matenda yako sindiyakwanisa pita ku chipatala cha chisungu koma ndingati ni matenda okuti ndikuza kuthandiza ine ndikuthandizani zonse zimene zikukuvutani. Sikomo kwambiri sikomo. ngati pali mtundu umene umanyozedwa kwambiri ma social media ndo atumbuka ine ndikufuna ndizabwezerera ndikuyamba motere chifukwa choti mtumbuka ndophunzira kwambiri komanso ndo wanzeru. Nzeru za mtumbuka mmodzi komanso mtumbuka yalolezera kwambiri odabadika ndi mutenga chiyawo fete ndi mtumbukayo mmodzi komanso olezera opambana ngati ukhala mtumbukayo ndi nthawi ina yake ndifuna ndizikuphunzitsa ninoya kuti osamayeserera kutocha za ineyo zidayikidwa ndina malenga. Life yanga panopa ikuyenda mene mwini wake ndikufunira ndi osamajama za ineyo. Ndimayamika Mulungu ndipo limantama usana ndi usiku pachimene ine anandipanga kuti ndikhale ndipo sindisiriranso kukhala ngati wina wake. Ndimalola kuti ndikhale ine ndekha basi ndipo zoyankhula zanga zochokera pa mapanga zimakhala kuti ndazilingalira bwino kuchokera pasi pa mtima wanga ndipo zimatuluka ndi cholinga chenicheni chimene chimakhala cha tanthauzo chokuti bwino chokutala komanso chokhulukutika. Ndeno ndikupemphani nonse
amene mumayesera kumandisokoneza pa zopingapinga pa bizinesi yanga. Ndikupemphani mufilimu ya kamelitayi ndiyophunzitsana ndi abale yanga amene amakonda mafilimu apita entertainment, ndipo ndimakondwerera kwambiri ndi kuwanyadira chifukwa luso langa limalemekezeka chifukwa cha iwo. Alemekezeke kwambiri ndipo Mulungu azikhala nawo. Mabizinesi pa WhatsApp tidakapangabe, ndipo ndimakunyadirani amene tikumalumikizana pa foni. Zikomo. Eti mebwera kuno. Ukuchokera kuti nthawi zino? Ndinapita ku Nsewu makagula zina zake. Umapita ukagula chani? Chimene chakuchedwesa chonchocho. Taona nthawi imene kubwererako ku nyumba kuno kwa ATM. Chifukwa yani mundivulitsa ndi mafunso amene ndangokhala kwa 4 hours. Wachoka pa khombano chama 7. Taona nthawi yobwererako pano chama 11. Chifukwa yani niyo mama ndi mavuto a moyo wanga ineyo. Mafunso anyanya kwambiri chifukwa yani mukhala ngati loya inuyo. Ndendi chani mulipweteka? Pepa my dear. Kugenda umene ndimafandi chikunthe chisilu chikupita popo ndi silipasi limenelo. Ndi chani chimene wala kukisaso ATM kachikena? Tangoganiza. ATM nthawi imene anachokera pa khombano pa 7 koloko. Ndetaona nthawi imene wabwererakoyo. Akundinene kuti magistrate funa kuti ndikumfunsa kuti iye akuchokera kutiko. Mama, mfuna kuti amenyana ndi ATM nkhani yake imene sindiganiza choncho. Ndikufuna ndimvese kwa kuposa zimenezi. Ndizakupweteka ngati uza nditchulese kuti magistrate. Magistrate, zikutanthauza chani zimenezi? Ndino ATM atamaliza kuphika chakudya. Watisiya ife kuti gawe tokha chakudya chimenechi. Abwerako umene kwandipeza. Ndona ngati apange kubeza bwino kuphikiratu chakudya ndikumanyamuka kumapita ulendo umene wapitawo. Desmond, ATM wapita kutiko usiku wa leloli. Ndikakhala ine sindikudziwa. Unena zona? Ndakhala ndikumfunsa ine mobwereza koma sanakwanise kundiyankha. Mwina ali ndi chibwezi mtawuni munomo ndi wapita kukachiona. Chibwezi. Ndana amene akakhale ndi chibweziyo. Ndana amene angalole ulatakhala munthu wanzeru zoperewera kuti akamulole ATM. Kukhala wantchito wa nyumba ino sizoti yezi ngamulepherese kuti angathe kufusira. Ni mwamuna ngati ndi chani china imene angafune. China chilichonse chimene atapange ATM sichoyenerera. Komanso ATM ndiye kukhala ndi ifeyo moyo wake wonse basi. Iye ndi wantchito wathu azakhala ndi ife moyo wake wonse. ATM ndiye azikhala kuno moyo wake wonse? Zonse zoti zimene mampasa ATM ndi zochuluka kwambiri zoposa moyo wake. Banji. Ndikuona ngati mampasa zinthu zochuluka kwambiri. Amadya china chilichonse chimene ifenso timadya. Timampasa china chilichonse chimene wasankha kumasa kuchifuna. Koma mmene mungakhalire bwino ni munthu. Ayi. Anthu amene mabwezera chabwino ndi okhawa amene amabweretsa phindu pa moyo wako. ATM ali ndi kwawo. Ndiyankhulana naye ndi zosafunikira. Ndinayesera kuyankhulana naye koma sizinatheke. Ndino panopa ndiyesera kupeza njira ina. Ndingoganiza. Mufuna musampase salary yake kachikena? Ayi. Kumulanda salary yake. Ayi si choncho. Ulendo uno ndifuna ndimpase half wa chimene iye azidya pa khombanopa. Ndizimchosera pa chilichonse chimene azidya nyumba muno. Sindiona ngati chiganizo chabwino chonde muzimchosera pa chilichonse chimene iye azidya nyumba muno. Ngati sanasangalatsidwe nafefe angatipeze zoti atipasa chilango tosefe. Modani. Angatotithira mundowe muzakudya zimene iye akutiphikira. Musadandaula mama, ndiyankhulitsana naye. Ndiyankhulitsana naye ineyo.
amama madandira kwambiri zokhuza ndiwe kuti umachoka usiku komanso mabwera mochedwa kwambiri. Ndumapita tu kunyumba kwa nzanga ndumakamuona. Tinali kukhuzika kwambiri fraud nzako sili kuzozondwa kutiko. Ndiye uli nzako samaona vuto kamampitira iwe kwawo kusiku? Ayi, samaona vuto. Ndi mkazi? Sorry, ndi mwamuna, samaona vuto. Nzanga ndofunikiratu kwambiri. Koma sizoyenera kuti we daily uzingomuyendera yekha. Yesu akuyenda kumabwera kumaza kuyendera iwe. Tiwena kusiyanisa kuti mwamuna kapena ndi mkazi. Sinimafuna ntambweresa nzanga kuno kweneyo. Ukanilanji? Iwe umapita ukamuona nzakoyo, nde nzako yose akuyenda kumabwera kuno koso kuti aziza kuona iweyo. Nzanga ndofunikiratu kwambiri. Mwandiva? Ndi waudindo. Chabwino kuyambira leroli izi zimene zizichitika. Ndizikulola kuti uzika kumana ndi nzakoyo pa sabata masiku awiri. Ukuyenda kusankha kuti masiku akakhala atiwo. Masiku awiri okha pa wiki. Amene ndi masiku osakwanira ka. Iwe uganiza zoti atakhala masiku angati? Ine ndikuganiza zoti atakhala masiku 7 pa wiki kuti ndizika kumuona nzangayo. Ningafunenso chiyani china choposa chimeneyi. Anti kamelita. Ndi zina zake zimene mufata kambirana nanu inuyo. Ndikumva? Ndikufuna mundibwereke kukandalama kena kaye kochepa. Ndizakubwezerani neyo mama akasakha kuti andipasa salary yanga. Ndalama yofuna pangena chani? I want to use the money to buy a jam form now. Wow, impressive. Good to hear, Etim. Wait, isn't it the same jam I wrote some months ago? Yes, now. What's funny, Desmond? I'm just imagining Etim failing woefully. I mean, he might fail jam so bad that jam might have to arrest him for being dangerously dumb. Stop it, Desmond. I'm sorry, but it's the truth. So it is now you nice a book now, Abby. All right. When was the last time you read any book or prepared for jam? Enough, Desmond. Enough. Etim, I'm glad you're willing to improve on yourself. But I heard that the last form is over and the next form for the jam comes out next year. Why? Because jam is written once a year. Mamona, sakusowa kenakale kose kuti jamu ndi chani. Chabwino, ndeti andipaseni ndalamazo mwina ndikangosintha ndikagula lesson. Chabwino, ndipanga zimenezozo. Komano iwe nyamuke apapo kafufuze kuti lesson ni ndalama zingati ndiye ndipereka ndalama. Chabwino, zikomo eti. Zikomo. Etim. Sikuyenera kuti uzandibwezereso ndalama. Oh, zikomo kwambiri. Mulungu akudaliseni kwambiri. Zikomo. Ngati ulibe nazo zochita ndalama zakoso, unakangotenga kukangwapasa anthu opempha basi. Umampangira china yonse Etim ndiyo mayi yake kodi? Ndalama afuna kapangira china chake ndimene kuti muthandize. Chimamuthandiza ndi kale, nde sikuyeneranso kumuthandizazo. Ukungotaya ndalama zako m'madzi pamene. Ayi sindikuganiza choncho. Chabwino, tandifuze wamusatira Etim kuti akagula chanu mene apitako? Ayi. Ndizosayenerera koma. Hewu. Kamelita. Sinimakuvesesa kuti wesu umavesesa patipo. Etim iweyo amakupanga skani kwambiri ndipo amakudziwa zofoka za mmutu mwako ndi amakupanga zimene. Amama, sindikuganizako zoti Etim akundipanga skani neyo. Ndikuona ngati mwina iye afuna moyo wake kuti angokhala pabwino pena pake. Eya. Okay, ndakumva. Hai, Etim. Palibe vuto.
Chiona, tiwena kumpasa chance. Ndamusokoneza ngati mesa napasa kai chance. Tingwembekezera. Usimikise wewe. Au gogo ndani. Ndine Chief Security Officer Edime. Chief Security Officer Edime. Eya mama. Bwera kumene iwe wachokera. Ndinaseka tu ine pa gate. Walowa bwanji kunoko iweyo. Ndizoona zoti munaseka pa gate. Ndene nangopanga zolumpha mpandawo basi. Chabwino. Udumbeso mpandawo kukagwera kuseri. Kena kuno ubwerere kumene iwe wachokera. Chiye dipite ife tizikagona. Siri nangomusiya panja choncho. Ndi usiku wakukulu tuno. Akwenda kukhala panja pomwepo. Kena kuno abwerere kumene iwe wachokera kuti aphunzire chikhalidwe. Ayi ndikopsa kwambiri panjapo. Mama chifukwa chani mukundifwenkeza thupi langa ineyo. Mukuona ngandaphwisa kapena? Ndi wamene kupeka kafunga foja kapena mphuno zanga sizili bwinobwino. Inenso ndikuvanso fungolo. Edime umasuta foja? Sininasuteko. Sinimasuta. Ndimadusa lati wina wakenso munthu amene amasuta. Nde fungo lija limapeza zoti kubwera kwa ine nakayenera malaya. Sindisuta ine. Aha. Desmond, ndifuna ndibweke kuchipewa chako cha black chicha pompano. Panga changu. Nje ntchito yanji chipewacho komanso magilasi akamelita mupanga nawo chani? Ndikufuna ndimusatire Edime usiku wa leloli. Ndikuyenera kudziwa kuti Edime usiku nawo losamapita kutiko. Ndipo ndikuzozera kupanga chinthu china choopsa kwambiri. Nde chipewa ni magilasi zikugwizana motani? Ndifuna ndivale ngati mafresh nigga. Kuti asakaone kusiyana kwina lukosa zikangona ngati ndine mozi wayiwowo. Agogo ndi gemu yaikulu imene simungayikwanise nuyo. Lero ufuna tango khala pakhomo panopo basa polisi zangu timangira pompano foti ndi okupha nyumba munomo. Ndi chimene kufuna? Edime sangapange chilichonse cholakwika. Ndifuna ndikasimikize ndekha zimenezo. Kapena nawenso ufuna chipewa chomkatenge mwene ndekha? Oh basi. Ndikukakutengerani. Chili ngali moto. Ila kantengere. Bwera. Desmond ndikutuka kaye panjapa koma ndikabwera kumwa changu eti ukatero upita kuti ngakhalenso iweyonso ukutanthauza chani kuti ngakhalenso ineyo ukuchoka pano 7 kokwera usiku koma nthawi imene ukabwerera kumene nthawi yotayika kwambiri. Oh nde kuti iwenso ufuna utakhala magistrate ngati mene akupangira mama chonde zanga ndikupempha kuyina kuzipasa ulemu pa zimenezi iwe ndi amene ukuyena kuti uzipase ulemu moyo wekha futi sumaza kuti ndi wakuti chani nyumba munomo. Umatha ungotuka nthawi inayi yonse zimene ine simakwanisa kupanga ungathe upanga ngati ukufuna komanso iwe ndikamwana kachicheperero ukudziwa msinkhu wanga kuti ndi otani eti. Lero liuziwa kuti wang'ono ndi wamkulu ndi ndani nyumba munomo. Ingokhala pasa panzanga foseke ukudziwa chani iwe ingokhala apa ndatuka panjapa ndikabwera pompano pa. Desmond, ndikuyenera kudziwa lero kuti Edime amapita kutiko usiku na uliwonse. Ndikubwera pompano. Agogo mulisho mundu mpanga zimenezi?
Mwabwerako? Ndabwerako. Mwapeza kupanga chani? Mwana wanga, maso anga zimene aona singakwanise kufotokoza leroli. Siningafotokoze. Ali kuti kamelita nanga. Chachitika nchana mama? Chachitika nchani? Nali busy wapanga zina zake. Ukwenera kuzitira zokhuza ndi busy yakoyo. Kuti ningoyamba kufotokozera kumene eti mama pita usiku ina luwose. Ungathe kupezeka zoti iwewe wafenta ndi kukomoka chifukwa cha zimene amapanga eti. Ndiuzeni. Ndewo upanga chani? Tachokapo sinifuna kuti uve zimene zizi. Koma go. Zili ndizoyipa? Ndizoyipa kwambiri. Desmond, pita kuchipinda kwako. Pita kuchipinda kwako Desmond. Usilekeze dawo kema pachiseko kuzingo pita kuchipinda kwako. Pita kuchipinda kwako. Umaliziwa balale kulu lili pantundapo. Desmond, ndikuziwa kuti udakalire pachiseko pomwepo. Pita kuchipinda kwako usanapeze mavuto. Bala yoyandikizana ndi hotelo ija. Ndi kumene eti mapita usiku ina uliwonse. Ndimamusatirene kumeneko. Bala limene ija makhala sunga nabwa muswe. Zona? Atangofika eti me. Anachita kummatirira. Akuti ni makastomala ake kumachita kumuyandikira ndi mamuvinira. Amachita kupanga chonchi. Kumanyada. Eti me kumasupa ndrama. Kumapasa ndrama. Eti manatenga sunga na folo ose kupita nawo kulumu. Kukapanga zimene yanga kakwanisa meneko. Chani? Iye sauganizako zoti moyo wake akuyika muchiopsezo. Ndrama amene amapemphera kuti akagula jamu amanama. Ndinakuuza ine koma sunafuna kundimvera iwe. Mantha anga alipoti. Eti matakhala kuti wakhuzidwa ndi kachilombo kaezi. Tingakhale bwanji otetezeka pa zimene yama wakhala kuti pangira ife kunoko. Ndikuwa zoti ndeti mesimabweka ni maleza ni masizasi. Chifukwa chani mwandifunsa? Kodi unagwirako magazi a eti mesiku nali lose weyo? Vuto ndi chani agogo. Tandi yanke Desmond, chifukwa chani kupanga ngati wetu mandijere kuti apanika fusa yose umabweza fuso. Unagwirako magazi athupi la eti meweyo. Sindagwireko magazi ake a eti me, komano timangobwerekana chometera basi. Desmond, ungapangileji zimenezi. Ungapa senji eti mechometera ndevu iwe ifo yani. Umazozo chometera ndi chinthu chachisisi kwambiri pogwisa ntchito. Eti mali ngati nzanga. Timabwerekana chometeracho kuti zigwisa ntchito tonse pali vuto lanji nanga mama. Vuto ndi chani nanga gogo. Desmond wandipha ine. Ungapangileji we Desmond zimenezi wandipha basi. Desmond wandipha basi. Wandipha ine. Ungabwereke bwanji chometera ili mauthanda anthu folo. Zavuto limene singakambene nawo mwanawe. Ndinamuza era mai yake kuti asamulembe ntchito etime. Asamulembe ntchito etime. Koma sanafune kundimvera kantili mavuto. Chifukwa chani ine samandimvera nthawi zonse. Amangomva za yekha. Chifukwa chani? Basi wandimalize neyo. Angondisiya kuti ndife basi. Angondisiya ndimwalirene. Ndife basi wandipha kale. Wandipha basi neyo. Wandipha. Angondisiya ndimalizike basi ne. Eti mama kala kandwa chitetezo pakhomo pano. Kusaziwa zoti ndichipe chimene chisatimalize tonsefe kundipha basi. Wandipha. Ndekutuma iwononga nthawi yako yonse kubala kumeneko. Ndinangopitako basi kuti ndikangogula last basi. Ndikakandifuse ufunso ili. Umapanga dikudiku ndasunga namene apeze kumeneko. Ndendakha kuti nenda panga nawo dikudiku. Vuto lanu niyo pamene popo ndi chani? Ukuzozo ndizopya za mtundu wachi zimene ungakumane nazo zimene nguyankhulazi. Mudikudiku mulibe zopya zina zilizonse. Munditenga ngati kamwana kachichepere kodi? Umaziwa kupya kwa zinyanganyanga iweyo kapena ACDDs. Ni ndani yeyo ACDDs? Ndi matenda amene mmapasirana pogonana. Ezi ndi zina zotero. Ayi, pankhani yokha muyina kuti ezi yokhayo ndi muyichosepo pankhani imeneyi. Eti mendizoona, zoonanso ziyani.
kuti undika chilombo kaezi ndewa ndipasideneyo. Ninamfotokozera. Amamba ndagwiza zoti musamuzi Desmond zimenezi. Mumpasa zopya ni maganizo akasiza bwino. Akwenera kuziwa chilungamo nthawi yoyenerera. Akwenera kupita kukayezesa magazi amenewo. China chicho sisanachitike. Amene akanguti akhuzidwa ni matenda a HIV akutuluka nyumba munomo asanatipasire Rosefe. Ndilibe tuka chilombo kaezi bwino. Kuwena wewe kuchoka pa nyumba panopa iwewe. Mukandithamangitsa ndizilowera kuti. Uzipita kumuzi kwandu umene ukafere osati pakupanga. Dekani mama. Chifukwa yani mupanga zaini. Etime. Simungakwanise kuzimaliza modelomo. Zinthu tichana nazo zonse zimawa bwinobwino. Mmawa mama munyamuka mupita kukayezesa magazi. Ngati ungakabwere magazi awo alowonongeka umene koko ukunyamuka kupakira katundu wako. Muthamangisira kuti ndenu. Uzipita kumuzi kwanu Etime. Kumuzi kwanu. Kusiyana zoti utipe Rosefe. Mwana wanga Desmond, iwesu ungakhuzike ni matenda amenewo. Amwalira yekha Etime. Afa yekha ni matenda amenewo iye Etime. Iwesu kukhuza ayi. Zoduka mutu basi. Zikhala bwino. Aha, mwenda bwanji. Ziba. Kamelita bweko bwa. Saka bagenda ndani. Ndi bagi ya Etime mene. Napakiratu katundu wake unalo Etime. Angatokona kolowera kwina lukosemera ngafune. Mama mmene kuti muveka malizasi. Malizasi okhuzana ndi kuyeza tuluka. Ndipo chani? Andipeza bwinobwino. Hey, akupeza bwinobwino. Oh, walemekezeke. Ndeyo kufuna chani osandigugwira ino pita uko. Iwe ndamene wapangisa mavuto onsewo. Ndi chifukwa cha zimene zozo. Sindikupasa salary yako ya miyezi 6 wewe. Iwala zamalipirako. Mama chimwe chimene mukuonesa icho nchafiti mama. Ineyo fiti. Iwe Etime. Ineyo fiti kupusa. Ziko mukwambira mala wanzanga amene mmabwera nokhaguza gula mafilimu ku chishedi komanso ena amadera akutali amene mmadana ndi magayizi amene amabena komanso mmandigula ine mwini wake kuzera pa WhatsApp. Chimene ngandinene chona kuti sinonse amene mungakonde mafilimu masuyida ndi ine Villa Entertainment ndipo si wonse amene makonda anthu ena ake amene amasuyira mafilimu nkana ena amandikonda abe ineyo ndimakunyadirani kwambiri. Nayi nambala yanga kuti sumikizana pa business 0 maita 2 10 6 manena 2 kumapita ku 18.